Teman-teman, kali ini Kinsa mau cari mainan lagi ya teman-teman. Nah, di sini Kinsa sudah menyembunyikan mainannya entah di mana kawan-kawan, tapi sekarang kita harus kumpulin lagi ya teman-teman. Ayo Inja, di mana pertama-tama mainannya Inja? Inja lihat enggak? Iya, sini. Wih, di situ dia dapat kereta teman-teman. Coba lihat keretanya. Wih, di mana lagi teman-teman? Ayo teman-teman, Kinsanya lari loh teman-teman. Oh my god teman-teman, dia dapat tayo teman-teman. Ayo Inja, di mana lagi? Ada bojip. Ada bojip teman-teman. Ayo Inja, di mana lagi mainannya? Kamu taruh. Aduh teman-teman, Kinsa kabur teman-teman. Kinsa lihat mainan teman-teman. Oke, Kin, kamu dapat apa aja? Coba lihat. Wow, udah mulai penuh teman-teman. Ayo, di mana lagi Kinsa? Oh my god, Kinsa lari teman-teman. Ayo teman-teman, bantuin Inja nyari mainan teman-teman. Oh my god, dapat apa itu Inja? Coba lihat Inja tangannya, mana tadi yang baru dapat? Wih, dia dapat bawa apa itu Inja? Bawa ambulan satu sama bawa balap satu teman-teman. Dia dapat mobil balap sama mobil ambulan teman-teman. Ayo Kinsa, di mana lagi? Ayo, di mana lagi? Oh my god, dia dapat pesawat teman-teman. Wow, dia dapat pesawat teman-teman. Dia bingung lagi mencarinya di mana. Di mana Kinsa? Apakah kamu melihat sesuatu? Yap, dia berhasil mendapatkannya di semak-semak sana teman-teman. Dan dia ada di sawah sini teman-teman. Nah, iya, Kinsa dapat lagi. Apakah masih kurang Kinsa? Apakah ada lagi? Kayaknya masih ada yang kurang Kinsa. Waduh, dia dapat juga teman-teman. Dia dapat lagi teman-teman. Apakah masih ada yang kurang Kinsa? Gimana Kinsa? Gimana lagi teman-teman? Kinsa masih bingung mencari mainan teman-teman. Apakah sudah Kinsa? Udah. Ayo kita hitung mainannya. Ayo teman-teman, kita hitung mainannya Kinsa. Ayo Kin, taruh bawah. Yang kecil pas aku kecil itu kan bang? Iya, dihitung dulu. Ayo disusun. 1, 2, 3, 4. Wow, dia dapat marmut teman-teman. Wih, marmutnya bisa gerak-gerak teman-teman. Wow, hebat banget teman-teman. Hei, ayo Inja, dapat 4, 5. Dia dapat 5 lagi teman-teman. 6. Ayo Kinsa lagi. 7. Ada 7 mobil. Ada 6 mobil, 1 marmut teman-teman. 8. Lagi ada berapa Kinsa? 9. Dan ada lagi kah Kinsa? Kita pakai di sini. Oke bos. Ada lagi? Ada. Ada masih teman-teman. 10. Kayak mau jualan. Iya, dia kayak mau jualan nih si Kinsa teman-teman. Terlalu banyak mainannya. 11. Ada lagi kah? Oke guys, habis ya teman-teman. Wah, jing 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 jing. Jadi barongsai teman-teman. Jing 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 jing. Oke teman-teman, dia dapat 1 marmut sama 10 mobilnya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke Kinsa dapat berapa mobil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oke teman-teman. Ye, dia dapat 10 mobil teman-teman. Ye. Gila teman-teman. Ayo Inja, sini Inja. Ayo Kinsa. Wow, ayo bilang dadah dulu. Halo teman-teman, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe-nya ya teman-teman. Nanti Kinsa mau seru-seruan lagi. Oke, dadah Inja, dadah. Dadah.
Dadah teman-teman, ninjanya jadi barongsai teman-teman. Jeng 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 jeng. Iya sih teman-teman, ada apa sih di sana ya? Oke, nggak ada apa-apa teman-teman. Mau sungai. Wow, sungai. Ayo kita beresin lagi mainan kita. Ayo. Kita beresin dulu ya teman-teman, baru kita closing teman-teman. Wow, udah dimasukin semua teman-teman. Iya teman-teman. Wah. Wow, dia ngamuk teman-teman. Buset, mainannya dilempar-lempar teman-teman. Buset, lagi teman-teman. Buset, ayo lagi manja. Oke, dah habis. Dadah teman-teman. Iya, dadah, dadah, dadah. Dadah.